Next program kam la joining program. Tarik 24 pen ni to tarik 30 an nanglitum chepadu. Non kedobom asorkar atum ta lek donglo de, Karbi Anglong ke develop piklo pusi, ta ningje konglo nangtum la. Tarapung pen Arlongguti, Longhup, tangho lapu, Borlangso non Sarutian. Nangtum vang-etlo, nangtum lapu pen ka develop katheklong kopipi. Lapen kopipi kepaphi theklonglo. To. Laso development pu aphuthak hedi. Kaningje kejoipik mati. Development, development pusi latum ke jasemet ke rat aphan kapekroiji aphansi bor-i ponbomlo he. Seta dak mo bhai nangli pulo ha, Taraji pensi mai ke nang kedo nangpangcheng. Seta nelitum halaso ta non pen ningkan ni isi ni aphrang ta dak vanglo. Ta atovar chelarle lang mati. Chelarle lang la eson lo. Seta neli lapuson theklonglo Karbi Anglong arlo ningkan 30 angbong ta along pen along adim ke lake atovar si kaya ting chelar si chelarle pin lapuson dopik. Lasi development pu aphuthak pen non laso non kacharibom sorkar atum abangke rat aphan abang aso kachongthui abangke ington nangpo, apap ta chirothui ponsi neli puji. Lapen non pangbar dam me, CEM akehai Tuliram Ronghang lo kacharli avarsai mepiklo lapen kachingthur dolo lapen dak ke kadokave arat do-an ta ingsamjin rengdok rengni si kedolo pu amen pensi doctorate a degree isi alang chodenglo. Nonke Doctor Tuliram Ronghang pu kehang abang adopiklo. Nelitum hang un-e lang he. Lasi non het jong laso Gunotsav isi, laso kangkrung, laso asatlang, laso angthek theklang-etlo. Karbi Anglong amen ke kechengsi sudo, kechengsi puta angsong pen abang de ha, aber pen abang. Aber pen nang ta kechengsi si do, pulotangte lake ha kejutsi alongsi dolo. Lasi lo kacharli memepin ha aklongsi abersi si do, Karbi Anglong pen akeheno ke anpar ke avelo pu-anlo. Lason ahutsi alangli laso lo kacharli amen pen doctorate a degree ta chodeng hai pulotangte jongsi therak thekthe pulotangte neli kopisi thanlang apar ke. Non ta dak arat atum abang tovar long ma longle ma. Pini hala pu ta pini apok solo pulotangte dawai kelongji pen na. Athema alanglitum kedam kevang aphan la-an asiksak dolang. Lason emek hini no hini pen theklorsi Karbi Anglong arlo ke chingthurpiklo, development klem thai avelo pu kaningje abang lake. Hala kaningje abangsi lake apap si cheropo, labang ke therak therak nangji pu-ansi neli ahin pen ke pujatpo, lampar kali lake ahok alamlo. Chokpo ma?